Dios les bendiga, mis Julians. Pues acá estamos llegando a la casa donde se va a hacer la fogata y espero que sea de mucha bendición para ustedes, que lo puedan apreciar, que lo puedan ver. Zaida y yo desde ahora les anuncio de que vamos a tener una participación. Espero de que sigan viendo y les guste. Recuerdo, amados hermanos, que caigo a la edad de 17 años a otro penal más criminal, amados hermanos, y me estuve como 6 meses y salí libre otra vez. Venía mi mamá y me decía: componete, Ronald, mira cómo andás, mira, andás todo tatuado y todo, mira. Y yo le decía: déjeme, yo sé lo que hago, pero en realidad no sabía lo que hacía. Estaba cegado de Satanás, amados hermanos. Caminaba imponente por las calles, ponía una cara, amados hermanos, de que ahora si la quiero poner no puedo, porque la sangre de Cristo me cambió, aleluya. Por la mañana y por la tarde, joven o viejo alabaré. Si estoy contento o si estoy triste, a toda hora alabaré. Tú eres todo para mí, omnipotente Dios de amor. Jamás podré dejar de alabarte. Todo lo que tiene vida y respira, alaben al Señor. Todo lo que tiene vida y respira, alaben al Señor. Te alabaré en los cielos con los querubines, que te será nuestra canción. Te alabaré en la tierra con tus criaturas, esta será nuestra canción. Tú eres todo para mí, omnipotente Dios de amor. Jamás podré dejar de alabarte. Ahora pónganse todos de pie, hermanos, y cantemos. No les importó a ellos que lo metieran al horno de fuego. Estos jóvenes judíos no se les fue el gozo. Por ejemplo, hermanos, si a nosotros nos dijeran que no los postramos a una estatua de oro, que creemos un Dios verdadero y les van a echar ahí al fuego, ¿estaría usted dispuesto a entrar a ese horno, así como estos 3 judíos jóvenes que se llamaban Sadrán, Mesec y Abed? Lo hicieron ustedes, hermanos. Ahí se va el gozo. Estos jóvenes eran valientes, hermanos. No le tenían nada a nada. También el mismo Jesucristo, también pasó adversidades, problemas, dificultades. También Jesucristo lloró. Jesús fue maltratado. Jesús los ama en amor eterno. Mi nombre es José Vicente Ávila, soy de Honduras, tengo 7 años de pertenecer a esta iglesia y pues muy contento de conocerles a todos. Hola, me llamo Kevin, yo tengo 16 años, yo he ido a la iglesia por 4 años. Mi nombre es Kimberly, familia de Guatemala, tengo 19 años y tengo en la iglesia como 4 años o 5. Tengo 10 meses de estar en la iglesia. A los jóvenes. Dios les bendiga, jóvenes. Estamos aquí transmitiendo a través de este programa de Julian of God. Les saludamos. El motivo por el cual estamos grabando acá es para desearles muchas bendiciones a todos los que van a ver este video y a la misma vez hacerles una invitación que si no han aceptado a Jesús lo puedan hacer. Aquí estamos en una celebración con los jóvenes, ustedes lo pueden ver allá.
estamos acá con los jóvenes compartiendo y queremos decirle a toda la juventud que se acerque a los caminos del Señor. Eso es lo mejor que nos puede acontecer. Recuerde que Cristo vino a dar la vida en la cruz del Calvario por cada uno de nosotros. Así es que, joven, si tú te encuentras solo, quizás andas en drogas, en pandillas, o quizás andas alejado de Dios, quizás te has sentido en momentos quizás solo, quiero decirte que el Señor te puede consolar, el Señor te puede dar vida eterna, el Señor te puede transformar, te puede cambiar para que tú puedas gozar de la bendición de Dios. Así es que acepta el reto. El Señor es bueno, es fiel y Él pues quiere darte vida eterna. A donde quiera que tú te encuentres y veas este video, quiero bendecirte en el nombre del Señor y quiero decirte que el Señor te ama y quiere darte vida eterna. Dios te bendiga. No habrá más llanto, ni más tristeza, ni más dolor. Y cuando estemos con el mío allá en el cielo, alabaremos al Señor. Se pase lisa, cuando allá se pase lisa, cuando allá se pase lisa, a mi nombre yo feliz responderé. ¿Qué les parece la fogata de hoy? Estuvo bien bonito, nos encantó bastante. Podemos gusto compartir con todos nuestros hermanos y hermanas. ¿Qué fue lo que más les gustó de una parte, las alabanzas? El momento cuando cada uno dimos a nuestro nombre ahí. Nos pasamos el boomerang. El boomerang, sí, el boomerang. Sí. El frisbee. Sí, porque hay muchas personas que nosotros no sabemos el nombre de ellos o de dónde son y información bien básica, pero creo que esa actividad estuvo muy buena para conocer el nombre de cada persona y verle la cara a la misma vez también. Y también me agrada mucho de que podían venir amigos también. Amigos, es una gran bendición. Dios les bendiga hoy y siempre. Si les gustó, déjenmelo saber con un like o un dislike. Si no les gustó, compártanlo con todos para que seamos una más grande familia para la gloria de Dios. Suscríbete y bendiciones a tu vida. Te dejaré mis redes sociales en la descripción de este canal y también la página de Artes y Manualidades Creativos. Siempre que no se te olvide tocar la campanita para recibir notificaciones de cada video nuevo que suba.